Horas majaha buku nabadia Bibel sian 5 Musa biddu 10 ujui Roma hata ni Jahoba madok tuau dak madiho 2 lei batu songon perjului jala nakok maho madapotonau tu atas doluk jala bahet diho sadapoti sian hau. Asa au sadiri muse manuraton tu leba tui hata akana di leba tu perjoloi akana tinau param mi dungi bahenom muma akai tu bagasan poti i jadi hubahem masa da poti sian hau marati jala hudak madua leba tu songon perjoloi dungi nakok maau tu doluk jala leba tu naduai di bagasan tangaku dungi di suraton ibana matulei songon panuratonna perjolo hata nasapului akan nahinatahon ni Jahoba Tuhamu di atas doluk sia tonga-tonga ni api uju diari perluhutan laos dilehot Jahoba aka batui tuau dungi humusor maau jala tuat sian doloki jala hupeakon akale tu bagasan poti naung hupauli asa laos disi songon na tinonahon ni Jahoba tuau borhat ma anggo hala Israel sian berot bene jakan tu mosera disi do mate si Aaron laos tartanom disi jala anakna si Eleasar bakit malim sikatna borhat musena sida siani tu gud goda jala sian gud goda tu jobata ima tano namarbata ngaek uju ima di papuli Jahoba margalepi asa nasida mangusung poti perpadanan ni Jahoba huhut jongjong diadopan ni Jahoba marhalado di ibana dohot mamasu-masu marhite goarna rasi rasa sadarion dibahani dang maruli pertalian manang teat-teanan anggo halak lepi rap dohot haha anggina Jahoba do tahe teat-teanan na songon naung pinorbaga-baga ni Jahoba de batam hian tu nasida jongjong ma angguau di atas duluki suang songo di aka ari na julu 40 hari 40 borngi lilingna jala ditangihot Jahoba duau nang sahalion dada naing agon ni Jahoba ho dungini na Jahoba matuau hehe mahola ho borhat manguluhon bangsoi asa sahat nasida jala disuluk tano naung hu warihot hiatu oppu nasida naing lehonokku tu nasida nuaing pe ale Israel ahado na pinangido ni Jahoba de batam sian ho da asal marhabiaran ho tu Jahoba de batam jala marparange ho disaluhut dalanna huhut marroha haholongon mida ibana dohot mangoloi Jahoba de batam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem huhut asara dotamu akatona ni Jahoba dohot aturanna akana hutonaho tuho sadarion mabahen hasonangammu ida ma guru di Jahoba de batam do nian langit ni langitan nang tanoon rodi nasaisina hape holan mida aka opum do Jahoba marlomo ni roha maka holongi nasida jala pinopar nasida ido dipilit dung salpu nasida imahamu sian nasa bangso songon na adar sadarion
Atong sunati hamuma hulub ni rohamunai jala unang be takang mi hamu takkuhu munai ay Jehovah debata munai ibana do debata ni akka debata jala Tuhan ni akka Tuhan ibana debata nasun tibul nasun gogo jala nasokal sahali naso marnida-nida bohi jala naso olo majalo silua ibana huhut pasitong uhum tu nasopot so marama dohot tu paropuan na mabalu ibana huhut makaolongi halak dagang naing mangalehot tu nasida si panganon dohot paruloson di baheni hamupe ikon haholongan muna do halak dagang ay halak dagang do nang hamuna julu di tanah Mesir. Ikon marhabiaran ho tu Jehovah de batam. Ikon ibana uluamu jala marsitiopan roham di ibana jala marsupa ho tu guarna. Ibana do puji-pujiomu jala ibana do de batam naung mabahen aka habalgao dohot halongangab humokopo aka naung niida ni matam sadiri 70 halak sabing aka opum tua tu Mesir hape anggon waing nunga ditupak Jehovah de batam ho songon aka bitang di langit toropna botima mauliate